Sé que nunca seré para ti todo lo que ellas son y fueron, y no pasa nada. Sé que debo aceptarlo. Lo más doloroso es que sé que en realidad no lo deseo, pero aún así tengo que lidiar con la sensación de vacío y la confusión hacia el dolor de ese vacío. Yo no soy ninguna de ellas y nunca lo seré. Floto tranquila y triste en la nada, esperando a que alguien me tome y me proteja de verdad, sabiendo que solo pertenezco a Dios. Dios sabe lo triste que estoy cada vez que me enfrento a la nada particular de mi soledad. Sé que no pertenezco a ningún lugar y que tampoco perteneceré a ti. No solo no puedo pertenecer a ti, sino que no puedo quererlo. La soledad nunca me sorprende cuando llama a mi puerta. Estoy flotando, sin raíces y fundamentalmente culpable. No me comprendes y jamás serías capaz de hacerlo. Las personas que siempre he creído que me comprenden menos serían capaces de comprenderme más que tú, en cierto sentido. Para ti, mi expresión corporal artística es satánica. Hay profetas ciegos. No quiero tener que sentirme insignificante y vacía de nuevo. Tus embestidas son amables, pero ciegas y duras. No te juzgué porque mi comprensión es amplia y ahora me topo una y otra vez contra un muro del que soy consciente y del que no espero su desaparición, pero no por ello deja de ser doloroso. Supongo que es lo que la vida tuvo que traerme. Tenía que probar ligeramente una generosidad amarga para darme cuenta de que quizás una parte de mí siempre esté sola y que no deba escapar de esa soledad. La necesidad afectiva es muy dura. Yo he sido capaz de soportarla sin abandonarme completamente a ti, desde que supe que eras bueno, pero siempre serías incapaz de verme. Yo necesito ser vista. He superado la prueba. Tú eres muy bueno y yo solo soy un fantasma. Floto por las calles, rodeada de 6 espíritus que irradian luz azul. Ahora me siento un poco triste porque debes atender a otros más importantes para ti. Lo sé que nunca podría ser importante para ti. Es algo que sé. Quizás pronto tenga que marcharme, o quizás sea esta una noche particularmente sensible, porque vuelves a hablarme sin verme y me doy cuenta de que jamás sabrás quién soy. So che non sarò mai per te tutto ciò che loro sono ed erano, e va bene, so che devo accettarlo. La cosa più dolorosa è che non lo voglio davvero, ma devo comunque affrontare la sensazione di vuoto e la confusione verso il dolore di quel vuoto. Non sono nessuno di loro e non lo sarò mai. Fluttuo, silenziosa e triste nel nulla, aspettando che qualcuno mi prenda e mi protegga davvero, sapendo che appartengo solo a Dio. Dio sa quanto sono triste ogni volta che affronto il particolare nulla della mia solitudine. So di non appartenere a nessun luogo e non apparterrò mai nemmeno a te. Non solo non posso appartenerti,
ma non posso nemmeno volerlo. La solitudine non mi sorprende mai quando bussa alla mia porta. Sono fluttuante, senza radici e fondamentalmente colpevole. Non mi capisci e non potrai mai capirmi. Le persone che ho sempre pensato mi capissero di meno sarebbero in grado di capirmi più di te, in un certo senso. Per te la mia espressione corporea artistica è satanica. Ci sono profeti ciechi. Non voglio più sentirmi insignificante o vuota. I tuoi assalti sono gentili, ma ciechi e duri. Non ti ho giudicato perché la mia comprensione è ampia e ora mi sto scontrando sempre di più con un muro di cui sono consapevole e che non mi aspetto che scompaia, ma che è comunque doloroso. Credo che la vita dovesse portarmi a questo. Ho dovuto avere un piccolo assaggio di generosità amara per capire che forse una parte di me è sola e che non dovrei fuggire da questa solitudine. Il bisogno di affetto è molto duro. Sono riuscita a sopportarlo senza abbandonarmi completamente a te, poiché sapevo che eri buono, ma che non avresti mai potuto vedermi. Ho bisogno di essere vista. Ho superato la prova. Tu sei molto buono e io sono solo un fantasma. Fluttuo per le strade circondata da 6 spiriti che irradiano luce blu. Ora mi sento un po' triste perché devi occuparti di altri più importanti per te. Io lo so. So che non potrei mai essere importante per te. È una cosa che so. Forse presto dovrò andarmene, o forse questa è una notte particolarmente sensibile perché mi parli di nuovo senza vedermi e capisco che non saprai mai chi sono. I know I will never be to you all that they are and were to you, and that's okay. I know I must accept it. The most painful thing is that I don't really want it, but I still have to deal with the feeling of emptiness and confusion towards the pain of that emptiness. I am none of them, and I will never be. I float quiet and sad in the nothingness, waiting for someone to take me and really protect me, knowing that I only belong to God. God knows how sad I am every time I face the particular nothingness of my loneliness. I know I belong to nowhere, and I will never belong to you either. Not only can I not belong to you, but I can't want it. Loneliness never surprises me when it knocks on my door. I am floating, ruthless and fundamentally guilty. You don't understand me, and you would never be able to. The people I've always thought understand me the least would be able to understand me more than you in a sense. To you, my artistic bodily expression is satanic. There are blind prophets. I don't want to have to feel insignificant or empty again. Your onslaughts are kind, but blind and harsh. I didn't judge you because my understanding is broad, and now I am running again and again into a wall I am aware of, and I don't expect it to disappear, but it is painful nevertheless. I guess that's what life had to bring me.
I had to have a slight taste of bitter generosity to realize that maybe a part of me is lonely and I shouldn't escape from that loneliness. The need for affection is very hard. I have been able to bear it without abandoning myself completely to you, since I knew you were good, but you would always be unable to see me. I need to be seen. I have passed the test. You're very good, and I am just a ghost. I float through the streets surrounded by 6 spirits that radiate blue light. Now I feel a little sad because you must attend to others more important to you. I know I could never be important to you. It's something that I know. Maybe soon I will have to leave, or maybe this is a particularly sensitive night, because you speak to me again without seeing me, and I realize you will never know who I am. Je sais que je ne serai jamais pour toi tout ce qu'elles sont et étaient. Pour toi. Et ce n'est pas grave. Je sais que je dois l'accepter. Le plus douloureux, c'est que je ne le veux pas vraiment. Mais je dois quand même faire face au sentiment du vide et de confusion face à la douleur de ce vide. Je ne suis aucun d'entre eux et je ne le serai jamais. Je flotte tranquille et triste dans le néant en attendant que quelqu'un me prenne et me protège vraiment, tout en sachant que je n'appartiens qu'à Dieu. Dieu sait combien je suis triste chaque fois que j'affronte le néant particulier de ma solitude. Je sais que je n'appartiens à rien et que je ne t'appartiendrai jamais non plus. Non seulement je ne peux pas t'appartenir, mais je ne peux pas le vouloir. La solitude ne me surprend jamais lorsqu'elle frappe à ma porte. Je suis flottante, sans racine et fondamentalement coupable. Tu ne me comprends pas et tu ne pourras jamais me comprendre. Les personnes dont j'ai toujours pensé qu'elles me comprenaient le moins seraient capables de me comprendre plus que toi, dans un sens. Pour toi, mon expression corporelle artistique est satanique. Il y a des prophètes aveugles. Je ne veux plus avoir à me sentir insignifiante ou vide. Tes assauts sont gentils, mais aveugles et durs. Je ne t'ai pas jugé parce que ma compréhension est large et maintenant je me heurte encore et encore à un mur dont je suis consciente et dont je ne m'attends pas à ce qu'il disparaisse, mais qui est néanmoins douloureux. Je suppose que c'est ce que la vie devait m'apporter. Il fallait que je goûte un peu à la générosité amère pour me rendre compte que peut-être une partie de moi est seule et que je ne dois pas fuir de cette solitude. Le besoin d'affection est très dur. J'ai pu le supporter sans m'abandonner complètement à toi, car je savais que tu étais bon, mais que tu serais toujours incapable de me voir. J'ai besoin d'être vu. J'ai passé le test. Tu es très beau et je ne suis qu'un fantôme. Je flotte dans la rue, entouré de 6 esprits qui irradient une lumière bleue. Maintenant, je me sens un peu triste parce que tu dois t'occuper d'autres personnes plus importantes pour toi. Je sais que je ne pourrai jamais être importante pour toi. C'est quelque chose que je sais.
Peut-être que bientôt je devrais partir, ou peut-être que celle-ci est une nuit particulièrement sensible, parce que tu me parles à nouveau sans me voir, et je réalise que tu ne sauras jamais qui je suis.